Си лъэпкъ, лъэпкъэгъу, лэгъу, хэкуэгъу, щауэгъу, ныбжьэгъу, жэрэгъу, къуажэгъу, жылэгъу, лэжьэгъу, ӏыхьэгъу! Гъэ дызытехьэр тхуэфӏын Тхьэм ищӏ. Гъатхэфӏу, гъэлъхуэфӏу, уафэр къащхъуэу, щӏылъэр щхъуантӏэу, щӏым и махуэмрэ хум и кӏыпӏэмрэ зэхуэзэу, гъатхэм джэдыр къакъэу, къыухэр гъуалъхьэу, унапӏэ махуэу, пхъэм и махуэр и бжаблэу, хухьэпсыхьэр щауибгъуу, фызибгъум джэдыр зэдахъуу, фызипщӏым шатэр зэӏащӏэу, чей зыгуэзудыр ди кӏадэу, уэрэд жызыӏэр ди хъыджэбзу, зылӏ фыщымыщӏэну сыфхуохъуахъуэ. Выр, шыгъур, гъущӏыр, хугур, гуэныр диӏэу, гум и щӏасэу, гухэщӏ дымылъагъуу, зым фыхуэмыныкъуэу, гъэм и махуэмрэ щӏым и махуэмрэ зэхуэмэхуэн Тхьэм дищӏ. Ар зи жагъуэр шыгъуэ бэгуу, шыбэгу шууэ, къэдмакъыщхьэм ирилъхьэр къэдмакъыпхэмкӏэ къихужу.